In 2015, in New York, the United States of America, Mr. Jumali Sayason, former president of Laos, addressed at the UN Summit for the adoption of the Sustainable Development Goal Agenda, moving towards poverty eradication and graduation from least developed country in 2020. สปป.ลาวพวกข้าพเจ้าจะสืบต่อตั้งหน้าประกอบส่วนเขาในการพันขยายเป้าหมายและขาดหมายที่บรรดาผู้นำของโลกได้พ้องเอาใน 2-3 วันที่ผ่านมานี้ให้ปรากฏเป็นจริง Laos is a member of ASEAN and a landlocked country. Therefore, opening our economic door to the international community is a key factor for our development, with a focus on cooperation of comprehensive international affairs to create a conducive environment for development. After Lao PDR became a member of ASEAN in 1997, Laos has become more open. In particular, it is the effective economic market mechanism, enabling a continuous economic growth of 7% or more per year. 2016 is the second time for the Lao PDR to be the chair of ASEAN. This provides an opportunity for Laos to gradually develop its economy through cooperation with development partners through the improvement of comprehensive infrastructure. In response to such growth, Japan has offered cooperation that has been lasting for the last 6 decades. In 1965, the first batch of Japanese volunteers arrived Lao PDR, which is one of the first 5 countries to which the government of Japan sent their volunteers in order to operate on behalf of Japan International Cooperation Agency, JICA. That is a historical event that starts the cooperation between the 2 countries, Laos and Japan. In the past years, the government and people of Japan have provided cooperative assistance to construct infrastructure in several sectors. For example, there was a construction project to build Friendship Bridge in Pakse District, Champasak Province, with a grant from the Japanese government, and was completed and opened for use in the year 2000. Besides, there have been several other infrastructure projects that have become bases for the socio-economic development for Laos, helping Lao PDR to achieve its goal of becoming a member of ASEAN in July 1997, all of which are conditions to the growth and expansion of the country's economy. In 2015, the governments of the nations, Laos and Japan, jointly celebrated the 60th anniversary of diplomatic relation in Japan and celebrated the 50th anniversary for Japan to send volunteers to work in Lao PDR. Currently, Laos is focusing on a development to be a country with a middle-level economy among the ASEAN nations. Therefore, the Lao government jointly identified a number of key goals with Japan in order to continue the support, such as the expansion of socio-economic infrastructure to promote stable economic growth, an expansion of education environment to enable access to quality education, humanitarian assistance through capacity building for the public health sector, a cultural exchange and capacity development for personnel in these sectors. To ensure a sustainable development, projects to improve transportation infrastructure are key, such as the development of Wat Tai International Airport, which is a priority project for the government. It started in December 2015
and an expected completion date in June 2018. This is to expand the passenger terminal for international flights, reparation of the airport, taxiway construction, airport ground handling services, installation of jet bridge, baggage handling system, and other facilities. The project is very good for both countries and for the partnership of Japan and Laos. Then actually the work execution is very difficult because the airport is being operated. Then we must construct the expansion. Very challenging project for us. But basically the Lao members or Lao workers very good. Then we can work together with good cooperation. The improvement and modernization of passenger terminals equipped with modern facilities throughout the buildings is another task that the responsible unit has emphasized in order to prepare for the ASEAN Summit at the end of this year, as well as in response to the increasing flights and passengers to Laos. Laos is the host country of the ASEAN Summit in September this year. As a gateway to Laos, we need the improvement of many things. Moreover, this terminal is getting old, so our facilities and equipment need the repair and replacement. Besides infrastructure, Japan has also provided technical supports in civil aviation in order to improve the efficiency and quality of our civil aviation to meet international standards. แต่สมเทียบระยะผ่านมานี่พวกเฮายังอยู่ไกลของประเทศในของในอาเซียนนี่เนาะเฮาก็ตกไปเกือบได้100พุ่นละแต่ภายหลังได้ครับการช่วยเหลือทางด้านเทคนิควิชาการงบประมาณต่างๆแล้วเฮาสามารถพัฒนามากขึ้นระดับดีสมควรโดยเห็นได้จากผลการตรวจสอบจากองค์การการบินพลเรือนเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของการบินของเฮานี่ของลาวนี่ได้ตกอยู่ในระดับที่ดีเนาะสามารถสากลรับรู้ตลอดสายการบินของต่างประเทศก็คือว่าการคุ้มครองมหาภาคของกรมการบินพลเรือนต่อเวียงงานสนามบินเวียงงานคุ้มครองการจราจรอากาศและเวียงงานคุ้มครองเครื่องบินถือว่าได้มาตรฐานสากล To improve a public transportation system in the inner city, the government and people of Japan have provided assistance in terms of facilities such as buses. Therefore, in 2012, JICA launched a project to improve the public transportation for Vientiane capital in order to improve the efficiency of services as well as the provision of modern technology that caters to the demands of passengers, such as the digital technograph installed in the 42 buses with a passenger counting and bus tracking through cell phones and other ICT systems for student passengers. การร่วมมือญี่ปุ่นก็ถือว่าเขาเจ้าก็สามารถช่วยเหลือสร้างวิชาการให้แก่พวกเขาแล้วก็สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่พวกเขาอันนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าบ่มีอันผ่านมาพวกเขาก็ยังบ่เฮ็ดบ่ทันได้อันนี้ก็ถือว่านอกจากช่วยเหลือในด้านวัตถุแล้วทางด้านวิชาการอื่นๆพวกเขาก็ได้ยกระดับในสร้างวิชาการให้แก่คนลาวพวกเขานะฮู้บรรษาด้วยตัวเองอันนี้ก็ถือว่าอันนั้นก็จะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่พวกเขาในอนาคตเติมเพราะว่าจะเป็นการท้องรับถ้าว่าเพิ่นยศเซาแล้วพวกเขาก็สิสืบต่อในการจัดตั้งปฏิบัติ The improvement of education and manpower development are key factors to national development. In response to the quality manpower need, the ASEAN Engineering Higher Education Network Project, AUN SEEDNET, commenced with support from the government of Japan through JICA, with students from 26 universities from ASEAN nations who have participated in the project supported by 14 universities in Japan.
The aim of this project is to promote higher education and research in engineering in Laos. สำหรับทุนซีเน็ตนี่เป็นทุนที่ว่าช่วยพัฒนาหรือความรู้หรือความคิดเฮ็ดให้คนหนึ่งมันสามารถเบิ่งโลกได้ค่อนข้างจะกว้างสำหรับนักเรียนที่สนใจเรื่องทุนนี่เนาะปัจจุบันนี่ทุนนี่ถือว่ายังมีแล้วก็ยังมีหลายอยู่เนาะแล้วก็เปิดกว้างโดยเฉพาะสำหรับนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์นักศึกษาที่เป็นอินจิเนียร์แต่ก็เป็นเงื่อนไขที่ว่าดีหลายสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะแม่นักเรียนที่ว่ามีความอยากพัฒนาตัวเองมีความอยากพัฒนาความคิดความรู้อยากเบิ่งโลกที่มันกว้างขึ้นเนาะอยากได้ความรู้ที่ว่ากว้างขึ้นสิ่งที่เฮาไปก็เห็นเฮาเรียนรู้หลายๆอย่างเนาะเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็สามารถเอาสิ่งเหล่านั้นมาสอนนักศึกษาเฮาต่อได้แล้วก็เพื่อให้กับเจ้าฮู้ว่าการเรียนอยู่ต่างประเทศนั้นมีเป็นแนวใดเขาต้องได้พัฒนาตัวเองแนวใดเพื่อให้ทันเทียมกับเจ้าทุนซีเน็ตแท้มีส่วนสำคัญหลายเพราะว่าอาจารย์เฮาส่วนหลายที่จบมาแต่ได้ทุนซีเน็ตนี่คือว่าหลายในคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็กลับมาเพื่อมาสอนแต่ละสาขาวิศวกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถพัฒนานักศึกษาเฮาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของมหาลัยแห่งชาติได้คือกัน Lao Japan Institute, or LJI, is another example of the cooperation for educational development between National University of Laos and JICA in order to develop human resource with an aim to respond to a need for technical experts for socio-economic development as well as ensuring the integration into ASEAN economic community. Even now, about 67th and 8th batch students are studying in the MBA. Those business training participants have acquired practical business knowledge, particularly the Japanese business style management. I believe that those participants, especially the MBA participants, will play a very important role in the new era of the AEC in the near future. Currently, this institute is providing a master's degree of business administration, MBA, in order to build capacity on business management for business people and administrators, with a focus on the balance between theories and practices, particularly a Japanese-style management. ในการเรียนที่ว่าเป็นคอร์สเวิร์กใน1ปีเนาะที่ผ่านมานั้นก็มีหลายๆวิชาที่ว่าน่าสนใจและก็สามารถเอาเข้าไปนำใช้ตัวจริงในด้านบริหารธุรกิจเนาะหรือว่าด้านบริหารธุรกิจของครอบครัวนี้ก็คือจะมีหลายๆวิชาเนาะบ่ว่าจะเป็นวิชาของอาจารย์คนลาวเองเนาะหรือว่าวิชาของอาจารย์ญี่ปุ่นนั้นเชื้อสายญี่ปุ่นที่ว่าเพิ่นได้มาสอนในคอร์สเป็นคอร์สระยะสั้นนั้นก็ถือว่าตั้งก็น่าสนใจและก็สามารถนำใช้ได้ในตัวจริงเพราะว่าเพิ่นบ่ได้สอนแต่ตามปึ้มสอนหรือว่าตามทางทฤษฎีเพิ่นก็สามารถเอานำเป็นเคสสตัดดี้หรือว่าเคสตัวจริงเนาะเอามาอธิบายให้นักเรียนทุกๆคนได้เข้าใจว่าในความเป็นจริงแล้วมันเป็นแนวใดแล้วก็ในด้านทฤษฎีแล้วเป็นแนวใดให้สามารถเปรียบเทียบได้และสามารถให้รู้ช่องทางเอาไปนำใช้ในตัวจริงได้ In addition to technical research, this institute has also become a center for cultural exchange between Laos and Japan also. อันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีนะเพราะว่าพวกเขาได้รับการช่วยเหลือที่ว่าทางรัฐบาลญี่ปุ่นโดยเฉพาะการผ่านองค์การใจกลางก็ได้ส่งเชี่ยวชาญทางเชี่ยวชาญญี่ปุ่นนั้นมาดำเนินการศึกษาอยู่บ้านพวกเขาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการรู้วิชาการที่เขาสามารถเอาถ้าว่าคนลาวอยากเรียนรู้เกี่ยวกับว่าแบบแผนวิธีการบริหารแบบญี่ปุ่นก็ถือว่ามันสามารถมาเรียนอยู่นี่ได้เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโครงการด้านวิชาการนี่มันสามารถให้คนลาวสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับญี่ปุ่นได้หลายด้าน Along with this,
The government of Japan also provides technical assistance in several areas through Human Resource Development Fund, scholarship for master's degree and doctorate degree, and so on. All of these become the seeds for educational development in Laos. ข้าพเจ้าว่ามันมีผลประโยชน์หลายเนาะเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เจริญและก็มีการพัฒนาบ่ว่าด้านเศรษฐกิจและก็ด้านการศึกษาฉะนั้นการที่ได้มีการร่วมมือซึ่งกันและกันและได้ไปแลกเปลี่ยนบทเรียนคิดว่ามันจะมีผลประโยชน์หลายแก่กับองค์กรของผู้ที่ได้เข้าร่วมโดยเฉพาะคือแขนงการศึกษาคือข้าพเจ้าก็ได้มีส่วนร่วมนำมาสอนนักศึกษาเพื่อให้ข้าพเจ้าออกไปพัฒนาประเทศชาติในองค์กรอื่นผู้ที่ได้เข้าร่วมก็จะไปพัฒนาองค์กรที่ข้าพเจ้าเฮ็ดอยู่ฉะนั้นข้าพเจ้าคิดว่าการร่วมมือนี่เป็นการร่วมมือที่ดีหลายและก็มีผลประโยชน์แก่ประเทศชาติ And these are Lao students who have traveled to study in a fishery simulation laboratory in Maebashi City, Gunma Prefecture, in order to learn a modern fishery technique to use in fishery industry in Laos. 3-2-1 During the Second Indochina War between 1964 and 1973, more than 2 million tons of bombs were dropped into Laos. It is expected that there are about 30% or 81 million unexploded bombs remaining, most of which cluster bombs or bomblets. Since 1975, there have been more than 20,000 victims of unexploded bombs, and these deadly legacies of wars are threats to human lives, while this heavily impacts the socio-economic development. To address unexploded bombs, Laos and Japan cooperate to operate this difficult mission by focusing on the southern provinces in Laos, Sekong, Salavan, and Champasak provinces. สำหรับการช่วยเหลือของรัฐบาลในประชาชนญี่ปุ่นนี้มันสุดที่อำนวยความสะดวกให้ของการเก็บกู้ระเบิดของพวกข้าพเจ้าหลายที่สุดอันนึงในการออกไปเวียกไปงานของไอ้น้องเขาจะมีรถที่รับประกันคนไอ้น้องวิชาการเขาเนี่ยออกไปสนามเพราะว่าสนามเขานี่มันไกลจากที่ตั้งนี่นับแต่20-30 กิโลเมตรขึ้นมาถ้าว่าวันยุ่งยากกันด้านไม่ยังมีกงใหม่กงตอกหลายเขาอาจจะได้นำใส่รถไมโครนี้เนาะสำหรับตัดกงใหม่อย่างออก Using machineries to clear paths that are of high risks facilitates the work, ensures safety and saves time for the exploration and detonation teams in the plains. Japan has been supporting the UXO Lao since a long time ago, but recently Japan increased the support, especially in a number of ways. It's three ways. One is providing equipments, including heavy machines like brush cutter machines, vegetation cutting, and also providing an operation cost, which is mainly used for salary of UXO Lao staff. And then the third one is construction of dormitories where the UXO Lao staff can stay in a rural area. The government and people of Japan have provided equipment assistance, such as necessary vehicles for Lao UXO teams in 9 heavily affected provinces: Hua Pan, Luang Prabang, Kham Muan, Savannakhet, Champasak, Salavan, Sekong, and Attapeu provinces. แต่ปี 2013 เป็นต้นมาที่ว่าญี่ปุ่นให้ทุนช่วยเหลือหลายเพื่อสนับสนุนเรื่องงานปฏิบัติงานอยู่บรรดาแขวงภาคใต้เนาะและศูนย์ฝึกเดือนนี้ญี่ปุ่นนี่ให้การช่วยเหลืออยู่แขวงไซกองจำปาสักและสารวันถือว่าเรื่องการช่วยเหลือด้านกลจักรเนาะกลจักรเนี่ยกลจักรว่าตัด
ภูมิใหม่นะครับมันก็แม่นรถก็แบบรถจกธรรมดานี่แต่ว่ารถจกตัวนี้เนาะมันมีอันพิเศษบนว่ามันสามารถกันกระสุนได้กันระเบิดได้โครงการอันที่2เนาะที่ว่าได้รับการช่วยเหลือจากญี่ปุ่นคือว่าโครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่พนักงานคกล.1 2 3ยิงOne of the main cooperative and assistive plan that Laos and JICA have is the improvement of health sector, particularly the mother and child care provision, human resource development, and the capacity development for local health management. Despite stationed at Saigon Provincial Hospital, one of the provincial hospitals in the southern of Laos,